nniḍen, ansuf yes-wen ɣer tedwilt-nwen Tikli s ṛṛuḥ. Tadwilt iɛeddan nemmeslay-d ɣef ttawilat unegmu di ṛṛuḥ. Nenna-d llant rebɛa tneqqiḍin, tamenzut d lmakla iṣeḥḥan, d ayen yeɛnan awal n Sidi Ṛebbi akked tẓallit. Taneqqiḍt tis snat d tezdeg n wayen i ɣ-d-yezzin, lmeɛna-s l'environnement. Nenna-d daɣen tadukli iṣeḥḥan d uderreb n tudert-nneɣ n yal ass, i wakken s tidet ad nennerni deg waṭas, ama deg imeslayen-nneɣ neɣ deg tikli. Diɣen taneqqiḍt taneggarut, nenna-d d tiswiɛin iweɛṛan i yessexdam Sidi Ṛebbi i wakken ad nennerni di tudert-nneɣ n ṛṛuḥ. Ass-agi, d gma-tneɣ Lmulud, ad d-nawi ameslay, ass-agi ad d-nawi ameslay ɣef wayen yeɛnan uguren unegmu di ṛṛuḥ. Meɛna di tazwara, qbel ad nkumaṣi, ad k-iniɣ azul fell-ak. Azul a gma. Lɛeslama-k. D acu-ten wuguren unegmu di ṛṛuḥ, neɣ ara d-nettaf akka deg tudert-nneɣ, ttilin-aɣ d aḥebbas i wakken ad nennerni di tudert-nneɣ n ṛṛuḥ? D tidet, nemmeslay-d di tedwilt iɛeddan ɣef d acu i ɣ-iɛawnen i wakken ad negmu. Ass-agi ad d-nemmeslay di tedwilt-agi d acu-ten wuguren i ɣ-ittaǧǧan ur ngemmu ara di ṛṛuḥ. Yeɛni, ad naf kra n wuguren ɣ-ttqerraɛen i wakken ur ngemmu ara di ṛṛuḥ. F wayagi asen-iniɣ i watmaten-iw d tiyessetmatin-iw ɛzizen, ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi fell-awen. Nessaram aselmed-agi n wass-agi a wen-yili d lbaraka, neɣ nessaram ad d-découvrim neɣ ad d-tafem d acu i ken-ittqerraɛen i wakken ur tgemmum ara di ṛṛuḥ. D tidet, ad nemmeslay, tikkelt iɛeddan nemmeslay-d ɣef lehlak en général. Nenna-d lehlak, aṭas n lehlakat i yellan. Ass-agi ad d-nemmeslay mačči ɣef aṭas n lehlakat, mi ad d-nemmeslay ɣef yiwet lḥaǧa qqaren-as un virus, yeɛni d yiwen waṭṭan akkagi itteṭṭɛan. F wayagi bɣiɣ ad d-nemmeslay. D acu-t uvirus-agi, neɣ d acu-t lehlak-agi itteṭṭɛan akka? Mačči am lehlakat nniḍen, axaṭer llan lehlakat ur tteṭṭɛen ara. Di tudert-nneɣ, di lǧetta, nezmer ad naf yiwen yehlek, mi ur yezmir ara ad d-iseṭṭeɛ lehlak-nni, lehlak ur Lehlak uqerruy, par exemple, mačči lḥaǧa i yettseṭṭaɛen. D tidet, ur yettseṭṭaɛ ara. Mi yella lehlak ad tafeḍ yettseṭṭaɛ, acuɣer? Xaṭer d avirus, yettɛedday deg wayeḍ, deg umdan ɣer umdan. Il est contagieux, yeɛni yettseṭṭaɛ. D tidet, il est contagieux. D acu i d lmeɛna-ines di ṛṛuḥ nekni ass-agi? Est-ce que avirus, yella uvirus di ṛṛuḥ neɣ xaṭi? D tidet, di tudert-nneɣ diɣen di ṛṛuḥ, llan les virus a ɣ-yeǧǧen ad ten-id-naf d uguren i wakken ur nettnerni ara di ṛṛuḥ. Ad d-nefk amedya, ddnub. Ddnub d yiwen uvirus ara ɣ-yeǧǧen ur nettnerni ara, ur ngemmu ara di ṛṛuḥ. Ad d-fkeɣ amedya deg wawal n Sidi Ṛebbi, di tektabt n Icɛaya, ixef 59, d acu i d-yeqqar wawal n Sidi Ṛebbi? Ad d-yeqqar, mačči d afus-iw i iwezzilen, neɣ d imeẓẓaɣen-iw, neɣ d ssmeɛ-iw i yeẓẓayen, i wakken ad wen-d-sleɣ neɣ ad wen-d-rreɣ i tririt, yenna-k lumeɛna d ddnubat-nwen i yi-ssebɛaden fell-awen. Yeɛni ad naf ddnub d yiwen uvirus i ɣ-issebɛaden ɣef Sidi Ṛebbi. D yiwen lḥaǧa i ɣ-d-ittawin lebɛada ɣef Sidi Ṛebbi, i netta ad nili nehlek, ad tili tudert-nneɣ ur tṣeḥḥa ara, ur teǧhid ara. Ad naf iman-nneɣ iḥbes-aɣ ad neqqim kan akken, ahib d imeẓyanen, neɣ d ilemẓiyen, neɣ ur nettaweḍ ara ad naweḍ d ibabaten akken i d-nemmeslay di tedwilin iɛeddan. Ma yella, yella ddnub deg-neɣ, yezdeɣ deg-neɣ, yettuɣal-d myal tikkelt, yezmer lḥal acḥal iberdan as-iniɣ a Sidi Ṛebbi semmeḥ-iyi ɣef ddnub-agi, ma t-id-afeɣ daymen yettuɣal-d. Yettuɣal-d. Yeɛni d yiwen uvirus ur nezmir ad t-nekkes s tezmert-nneɣ, mi ilaq ma yewwi-d ad nuẓum fell-as, ma yewwi-d ad neqqim ad nḥellel Sidi Ṛebbi ɣef ddnub-agi, ad ɣ-ifk tazmert i wakken ad nwexxer fell-as, d annect-agi ara ɣ-iɛawnen i wakken ad nennerni di ṛṛuḥ. Wagi d yiwen wugur seg wuguren-agi i fi nebɣa ad nemmeslay. Tanemmirt-ik. Ad neqqim kan akka a Lmulud deg temsalt-agi n ddnub, ad nuɣal alamma d ddnub amenzu, imi d-yekcem ddnub ɣer ddunit. Awal n Sidi Ṛebbi di tektabt tamenzut, laṣel n ddunit, yeqqar-d Adam akked Ḥewwa, imi ten-ixleq Sidi Ṛebbi ɣer ṣṣifa-ines, d imqeddsen, akka, yefka-yasen même sselṭen ad ḥekmen, ad xedmen lejnan n Ɛiden, yerna ad ḥekmen ɣef iɣersiwen, ɣef les animaux, ɣef lḥiwan akk i yettɛicin din. D acu d-yeqqar wawal n Sidi Ṛebbi? Adam d Ḥewwa ttɛicin d iseɛdiyen di lejnan-nni. Yerna Sidi Ṛebbi yefṛeḥ s yes-sen axaṭer ttaɣen-as awal. di tazwara. Llan akk d Sidi Ṛebbi. Meɛna asmi d-yewweḍ, cciṭan yusa-d ṣṣifa n uzrem, yeɣwa-t, yeɣwa Ḥewwa, yeɣwa Adam, imi ččan, uɣalen ɛuṣan Sidi Ṛebbi, urrif n Sidi Ṛebbi yeɣli-d ɣef umdan, ɣef Adam akked Ḥewwa, dɣa yerfa fell-asen, issufeɣ-iten-id si leǧnan-nni. Asufeɣ-nni i ten-id-issufeɣ akken si leǧnan-nni, yettneḥsab d lmut. Lɛalaqa-nni deg umdan akked Ṛebbi tettwagzam. D acu-nni nekni ass-agi diɣen nwerret-it-id, ccɣel nwerret-d ddnub-nni n Adam, yerna d acu i ɣ-yeǧǧan yal tikkelt diɣen ara nedneb, tettruẓu, nettmettat, yeɛni ɣef wayen yeɛnan ṛṛuḥ, neɣ lɛalaqa-nneɣ n ṛṛuḥ akked Sidi Ṛebbi. Yeɛni, ddnub neɣ later n ddnub yella si zik ar tura mazal ixeddem deg umdan, yettdiformi amdan, yessibɛid amdan ɣef Sidi Ṛebbi. D tidet, a wi yufan a Ṛebbi ad nesɛu lweqt akteṛ i wakken ad nemmeslay, axaṭer aṭas n watmaten i ɣ-d-iseqsin amek ad d-werteɣ ddnub d yiwen. Yeɛni ass-agi mačči f ayeg ad nemmeslay, nesɛa tiririt ɣef usteqsi-agi, mi ad neɛreḍ ahat di tedwilin i d-iteddun, ma yebɣa Sidi Ṛebbi ad d-nessefhem akteṛ ɣef annect-agi, mi nufa-d ddnub yeǧǧa-d later-is deg umdan. Lukan ur yednib ara Adem yellan amezwaru, ilaq ass-agi ur nettili ara dagi di ddunit, ilaq ad nili di lǧennet. Ɣef annect-agi i d-yeqqar ddnub, atah yettkemmil deg-neɣ, ddnub ur iḥebbes ara. Yeɛni, d yiwen n waṭṭan neɣ d yiwen n uvirus i ɣ-ittaǧǧan yettqaraɛ, ur ngemmu ara di ṛṛuḥ. Bɣiɣ ad nɛeddi ɣer yiwet n lḥaǧa neɣ yiwet n tneqqiḍt nniḍen. Mais uqbel kan ad nɛeddi a Lmulud, imi nenna-d lehlak i t-id-yettawin d les microbes, d les virus, mais ass-agi di ddunit, certes, llan akka kra n lehlakat ar tura imdanen ur sen-d-ufin ara lḥal. Mais aṭas n lehlakat neɣ les virus imi d-ufan lḥal, ddwa neɣ l'antidote akken i qqaren, ça veut dire sɛan-asen ddwa. Nekni ass-agi aṭṭan-nneɣ ameqqran neɣ i iceɣben amdan, abeɛda la relation-ines, isem-is lɛalaqa-ines akked Sidi Ṛebbi, d ddnub. I ddnub-agi, est-ce que yesɛa lḥal neɣ ur yesɛi wara lḥal? Ma yella yesɛa lḥal, d acu-t lḥal-agi-inek? D tidet, annect-agi yesɛa lḥal. Ddnub yesɛa lḥal n dagla-s. D acu i d lḥal n ddnub? Yakan d wagi d iswi n Lmasiḥ i d-yusa ɣer lqaɛa. D wagi d iswi n Yillu imi d-iceggeɛ mmi-s ɛzizen yemmut ɣef umidag i wakken ad ikkes aṭṭan-agi ihelken aṭas n yemdanen, ihelken tirwiḥin-nneɣ. Yeɛni ma yella nqerr-itt ddnubat-nneɣ, ma yella nuɣal ɣer Sidi Ṛebbi nenna-yas semḥ-aɣ, i wakken a ɣ-issired, a ɣ-issizdeg s idammen n mmi-s Sidna Ɛisa yuzzlen ɣef umidag, d wagi i d lḥal neɣ d tagi i d ddwa i s i nezmer ad neḥlu deg waṭṭan-agi yellan di ddnub. Yeɛni, tanemmirt. Ddwa n ddnub d lmut n Sidna Ɛisa d idammen. Yenna-yak lexlaṣ n ddnub d lmut. Meɛna nesɛa tudert, yeɛni tudert-nneɣ n dayem s tdukli-nneɣ akked Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Kif ad d-iniɣ, abeɛda tella tseddart teqqar-ak ulac leɛfu n ddnubat bla tazzla n idammen. Yeɛni d idammen n Sidna Ɛisa Lmasiḥ kan i izemren ad ɣ-ṣfun, ad ɣ-kksen lɛib yellan d ddnub. Yeɛni ma tebɣiḍ ad nkemmel tinqiḍin i yellan deffir tigi? Yiwen uvirus diɣen i ɣ-ittaǧǧan neɣ yettqerraɛen i wakken ur ngemmu ara di ṛṛuḥ, ad t-naf deg wawal n Sidi Ṛebbi di tebrat n Kulusi. Ixef wis 3, taseddart tis 5, d acu i d-yeqqar wawal n Sidi Ṛebbi, ad t-naf d yiwen uvirus imi neqqar zzna. Yeɛni ad nwali d acu i d-yeqqar wawal n Sidi Ṛebbi. Ɣef ddemma n wayagi, xḍut i yir tikli n ddunit-agi, swayes tetteddum zik. Leḥram, ayen iɛefnen, lebɣi n tnefsit, ccehwat n diri akked ṭṭmeɛ, ayagi merra am win ittɛebbiden ayen ixulfen Sidi Ṛebbi. Yeɛni, nmuqel di tseddart-agi, lukan nḥewwes mliḥ daxel-is, ad naf yuder-d aṭas n leḥwayeǧ. Ayen yeḥwaǧ, leḥwayeǧ icudden ɣer ṭṭmeɛ, ɣef wayen iɛefnen, ɣef ccehwat n tnefsit, yeɛni ɣer zzna, annect-agi akk d yiwen uvirus i ɣ-ittqaraɛen ur ngemmu ara di ṛṛuḥ. Mimi yenna-k, mim win iṭṭamaɛen icuba win ittɛebbiden lmeṣnuɛat. Yeɛni d yiwen lehlak i izemren ad aɣ-iqarreɛ, ur nettnerni ara neɣ ur ngemmu ara di ṛṛuḥ. F ayagi ilaq ad nerr lwelha-nneɣ ɣer tikli-nneɣ n ṛṛuḥ amek i tella ass-agi. D acu i yi-ttqaraɛen nekk ass-agi wakken ad gmuɣ? Yella d tidet d ddnub, imi d acu-t ddnub-agi? Est-ce que sɛiɣ nekki problème, sɛiɣ ugur di tudert-iw ɣef wayen yeɛnan zzna? Yeɛni ilaq ad ssenqdeɣ iman-iw. Ad ssenqdeɣ iman-iw, ma yella ugur i sɛiɣ d zzna, ilaq ad ssutreɣ i Sidi Ṛebbi ṛṛeḥma-ines, i wakken ad iyi-iɛiwen, ad iyi-yefk tilelli ɣef wayen yeɛnan avirus-agi. Deg wannect-nni. Surtout, teɣriḍ taseddart-agi, Kulusi d yiwet n tseddart i ɣ-d-ittmeslayen ayen din, xḍut, yeɛni, i tihin, xḍu, yeɛni, ɣef ddnubat irkel ur yessefraḥen ara Sidi Ṛebbi. Abeɛda mi d-tenniḍ, s kra n wid ixeddmen tigi nikat, ama d ṭṭmeɛ, ama d zzux, ama d ayen i yellan d leḥram, ama d zzna, yeɛni, s ddnubat-agi akk i yesseḥzanen Sidi Ṛebbi, ini-ak ur werrten ara tagelda n igenwan. Yeɛni, ini-ak am win iɛebbden lmeṣnuɛat, wigi iɛebbden akka lmeṣnuɛat, ur werrten ara tagelda n igenwan. D tidet, lukan ad nwali wid iɛebbden lmeṣnuɛat d wid isseḥzanen ul n Sidi Ṛebbi, ǧǧan Ṛebbi xelqen ddunit akked lqaɛa, tebɛen ccehwat-agi n tnefsit, ayen yellan di ddunit, ad t-naf d wid ara yesseḥznen ṛṛuḥ-nni n Sidi Ṛebbi izedɣen deg-neɣ, lmeɛna-nsen sseḥznen ula d Sidi Ṛebbi diɣen. Yeɛni, mcuddet akk wagar-asent, f annect-agi i yebɣa ad d-nemmeslay, i wakken ma yella kra n wugur i ɣ-iḥebsen ɣef tudert-nneɣ n ṛṛuḥ, ilaq ad t-nwali ass-agi, xaṭer ma ur t-nwali ara, ur nezmir ara ad t-nekkes. Ma yella ur neɛlim ara s-yes, ur nezmir ara ad t-nekkes. Imi ass-agi ma iban-d, nwala-t, yeɛni ma d-tban lḥaǧa, tban-d, ilaq ad nezwir deg-s ad tt-nekkes i wakken ad nnerni. Tineqqiḍin-agi, a Lmulud, illa ustehzi, tella tfinyent, diɣen mi ara yili deg umdan ur yesɛi wara lḥir. Annect-nni d uguren, d annect-nni ur t-yettaǧǧan ara ad yavansi neɣ ad igmu. Yeɛni d aḥebbas i wakken ad yegmu di tudert-is n ṛṛuḥ. D tidet, gma Zahir, ma yella wannect-agi di tudert-nneɣ, d ayen ad naf nesɛa ugur, ur nettnerni ara, ur nettimɣur ara. Ma yella lṭufan yesɛa lehlak neɣ yesɛa virus, ad t-naf yezmer ɣas ad yegmu, ma ad t-naf yegmu akken i d-nenna di tikkelt tazwara neɣ di tewwilin iɛeddan, ad ikemmel d aɛiban, ad yili handicapé. Lecɣal-agi akk ayen fi d-nehder akk uguren-agi, ma llan di tudert-nneɣ d ayen aɣ-yeǧǧen ad nili d iɛibanen. Bɣiɣ ad nkemmel ɣef yiwet n tneqqiḍt diɣen yesɛan azal neɣ yiwen uvirus, ɣef zzux. D-yeqqar wawal n Sidi Ṛebbi di tebṛat tamezwarut n Buṭrus, ixef wis 5, taseddart tis 6, yenna-k: "Anzet ddaw ufus n Sidi Ṛebbi i wakken netta ad ken-yerfed." Yeɛni, ma yella zzux di tudert-nneɣ, wagi diɣen d avirus neɣ d lehlak i izemren ad aɣ-iḥbes ur nettnerni ara di ṛṛuḥ. Ad d-rnuɣ tis ṛebɛa, d acu-tt, d tifinyent. Tifinyent diɣen ad tt-naf d lḥaǧa ɣ-ittaǧǧan ur ngemmu ara di ṛṛuḥ. Ma yella nekk lliɣ d afinyan, ur qqareɣ ara, ur ttlemmideɣ ara, ur ttnerniɣ ara, d annect-agi i yi-yeǧǧ diɣen ur gemmuɣ ara di ṛṛuḥ. Diɣen tella tayeḍ d acu-tt, ma yella ur sɛiɣ ara l'appétit i wakken ad ččeɣ, ad d-afeɣ iman-iw ur ttnerniɣ ara. Même di lǧetta-nneɣ, ma yella ur nsett ara lmakla yelhan, ad naf iman-nneɣ ur ngemmu ara akken ilaq. Di tudert-nneɣ di ṛṛuḥ diɣen, ilaq ad nečč lmakla yelhan i wakken ad negmu. Ilaq ad nesɛu l'appétit ad nečč. Amin. Tanemmirt-ik, a Lmulud. Tanemmirt-nwen kunwi d-yeddan yid-neɣ, imi s tidet tefkam-d akka tameẓẓuɣt, tetbeɛem-d yid-neɣ alamma d taggara. Ma yella tufiḍ-d iman-ik ur tegmiḍ ara, ssenqed tudert-ik, ma yella kra n ddnub, d zzux, d tifinyent, nenna-d d leḥram, ulac lḥir, nenna-d daɣen akat ma yella ṭṭmeɛ, yal yiwen yessen iman-is, netta d win i t-ixelqen ad yessuter i wakken Sidi Ṛebbi ad d-iger afus-is, u ad t-ibarek. Ǧǧiɣ-awen lehna d talwit ɣer tikkelt nniḍen ma yebɣa uxellaq. Tanemmirt-nwen. Ṛebbi ad k-ibarek.